Oke, kali ini kita akan lanjutkan sesi main truk oleng. Ini yang ke part 2, guys. Ayo, Cuk. Ayo, Cak. Oleng tak jago dong. Balik kali. Aku sangat gila, memang aku gila. Kami kalau main pas sore-sore, guys. Jadi kalau malamnya kami juga main. Tapi ada hantu kalau malam-malam, guys. Kenapa? Rusak lagi. Oh, soalnya bisa dong. Oi, aku mau belok kayak tadi. Oke, kita akan langsung saja, guys. Coba saya tengok Mas Vino. Kita ikutin si Vino, guys. Bagaimana keadaannya? Kepalaku. Mati ya, guys. Kepalaku. Dia mati, guys. Ada mobil sini. Sekarang di sana itu mau Jalan Sintinjau Laut. Hah? Jalan Sintinjau. Oke. Di sini. Enggak lah, kita lewati Sintinjau. Ayo, Cok. Kabar berarti. Tuh, stop videonya tuh. Tanjakan maut. Itu, guys, tanjakan mautnya, guys. Si tanjakan laut. Siapa dulu nih ngantri-ngantri? Tunggu, Sa. Tuh, tunggu, Pin. Tandas, Cok. Stop dulu, Pin. Stop. Oke, guys. Macet, guys, ini, guys. Marah. Saya ketabrakan. Jangan lu. Pintunya. Jangan lu, Wan. Atas. Mak, rusak belakang, guys. Guys, belakang rusak parah, guys. Berhenti, guys. Anjay. Berhenti, guys. Udah. Kita berhenti dulu, Lut. Jangan dulu, Lut. Jauh aja ganggu. Anjay, rusak parah nih. Dongkrak. Dongkrak, mumpung kita di bengkel nih. Sintinjau Laut bengkel. Gila, nggak ada yang parah, guys. Aku nggak aja. Panas parah. Bos, hati-hati. Kecelakaan. Kasih saja rokok. Aduh, berat. Ayo, Cok. Teruskan. Aku kemana? Oh, iya. Sudah. Bengkel situ. Ayo gitu situ. Itu bengkel ya. Iya, dongkrak. Woi, bantuin Vino lah, tengok tuh mobilnya parah kali. Alah, hancurlah. Kita hancurkan aja dia juga. Lihat ya, guys. Dadadadadadadadad. Punya Alim loh. God. You can Ini bapakku. Bapak bikin itu ya, bumper jet bus 3. Bapakku nyontoh di HP. So tahu. Tak percaya. Kalau nggak pakai bumper jet bus 3, awas kau. Apa ya? aku nggak pakai jet bus 3 besok. Bapakku lah bikinnya berkapan? Besok. Ini apa yang jangan dicopot? Loh. Kok ini bisa diem luan? Mandul kali. Sebenarnya kalau kau bukan anak premat, ku bunuh kau. Bapak. Aku belajar, tapi aku Tadi, mainnya guys. gagal sebentar dan. Oleng kali, guys. Kita coba oleng dulu ya, guys. Apa aku mainnya? Mau cari batu, woy. Aku mau bak. Cari batu. Mau belajar enggak? Aku banyak PR. Lihat kau. Guys. Ini gimana, Vin? Udah itu biar aja tuh, bisa.
Mati lagi. Batu aja. Oh ya pas iya. Iyo. Aleng ki. Ki aleng ki. Ki aleng. Mantap. Terus ki aleng ki. Aleng ki. Gasakan ki. Anjay. Parah kali Pin. Kita tunjukkan ke permisa dulu ini. Apa ini? Ini kecelakaan biasa. Ada yang kemarin tuh di Pekanbaru parah kepalanya sampai hancur. Silakan. Oh, tabrakan kepalanya mencolot ke atas. Terus jatuh, rusak. Gitu. Jangan aku lah. Ngapain aku? Ada bukan hanya. Oke guys, ini udah sore, jadi kita lanjutkan besok episode-nya ya guys. Ini yang part 2. Kemarin part 1. Berarti besok kita part 3 ya guys. Kalian harus like, comment, dan subscribe juga ya. Kalau kalian suka, share video ini ke teman-teman kalian ya guys. Share-nya boleh di mana aja guys. Share-nya kalian boleh di perutnya Vino ini yang gendut. Kayak sapi pas itu ada. Oke guys, bye bye. Bye.